пулсан ҫураки вӗҫленнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Енри кашни тӑрӑхра ҫӗр ӗҫченӗсен уявӗ Акатуй кӗрленӗ. Вӑл яланах тӗрлӗ ӑру ҫыннисене пухнӑ. Пӗчӗккисем те, аслисем те савӑннӑ уявра. Ҫак кун ялсенче шӳлкеме тенкӗ, купӑс, шӑхлич сасси илтӗннӗ. Тӗрлӗ ӑмӑрту вӑйӑсем ирттернӗ. Ӗлӗкхи йӑласем манӑҫман-ха. Ҫакна ҫулсерен ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесре иртекен Акатуйсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑн чӑваш чунӗллӗ хастарсем кӗтнӗ куна халӗ те хаваслӑ йӗркелеме, хӑнасене авалхи йӑла-йӗркесемпе паллаштарма, тӑван халӑхӑн ырӑ енӗсемпе, хастарлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, чӑтӑмлӑхӗпе тата тасалӑхӗпе тӗлӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Урал тӑрӑхӗнчи Ханты-Манси ҫӗрӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те мӑн асаттесемпе асаннесен йӗркине манӑҫа кӑларма шутламаҫҫӗ. Акатуя мӗн авалтан чаплӑ паллӑ тумаллине астӑваҫҫӗ вӗсем. Ҫакна шута илсе уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫак куна Нефтеюганскра ирттерессе чӑтӑмсӑр кӗтнине пытармаҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Чӑваш халӑхӗн чи паллӑ уявӗ кунта пӗрремӗш хут иртет-ҫке. Эпир куна уже 11-мӗш ҫул тума тӑрӑшатпӑр. Акатуя пирӗн вӑхӑт ҫитмест, вӑйсем ҫитмест, тӑвансем пурте килсе пӗтейме пӗртеҫ. Питӗ кӑмӑллӑ, конечно, Константин Геннадьевичсене курсассӑн этот Николай Федорович палан пӗрле килчӗҫ, вӗсене кӗтсе илтӗмӗр. И кунта пирӗншӗн ку ҫунатлантарать вӗсем килни, вӑй парать. Ҫавӑнпа та хазыр ӗнтӗ пирӗн вӑй пулсассӑн малалла та ҫакӑн пек Акатуй ирттерме тӑрӑшатпӑр эпир. 50 ҫул тултарнӑ ҫамрӑк хула аслӑ уявра Раҫҫейри ултӑ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене пӗр тӗвве пухрӗ. Инҫе ҫула кӗскетсе савӑнӑҫа пӗрле пайлама Чӑваш Енрен те ятарлӑ ушкӑн ҫитнӗ. Паян пирӗншӗн тӗлӗнмелле паллӑ та хумхануллӑ кун. Тюмень облаҫӗ ҫӗрӗ ҫинче пысӑк уяв Чӑваш Акатуйне ирттеретпӗр. Тӑван чӗлхе, чӑваш юрри, тӑван халӑхӑн нихӑҫан та иксӗлми ӑс-тӑн кун-ҫулӗ. Ҫак ҫӑлкуҫран эпир мӗн ачаран тумламӑн-тумламӑн пӗлӳ илсе ӳсетпӗр. Тӑван сасӑран, тӑван чӗлхерен, юрӑран пирӗн ӑс-хакӑл, чун-чӗре вӑй-халӗ, кӑмӑл никӗсӗ аталанма пуҫланине манас марччӗ пирӗн. Нефть уҫлакансен хулинче чылай чӑваш пурӑнать. 2010-мӗш ҫулхи ҫырав тӑрӑх кунта 13 000 ытла йӑхташӑмӑр тӗпленнӗ. Чӑваш Республикинчен инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпе юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Чӑвашсем хӑйсен тараватлӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсем мӗн авалтан хӑнасене кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйланӑ, сӗтел хушшине лартса вӗри шӳрпе ҫитернӗ. Акатуя хутшӑнакансене те ӗлӗкхиллех ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Сӑрине те, кукӑльне те тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Уяв хӑнисене чи малтан Нефтеюганск хулин пуҫлӑхӗ Сергей Дегтярев саламларӗ. Чӑвашсен Акатуйӗ ӗҫе, тӑван ҫӗре юратма, йӑла-йӗркесене хисеплеме вӗрентнине палӑртрӗ. Аякра пурӑнакан чӑвашсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пулӑшнине каларӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ҫырӑвне вуласа пачӗ. Чӑвашлӑха упрама пулӑшакан йӑхташӑмӑрсене тав хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов вара чӑваш культурипе йӑли-йӗркине аталантарма пулӑшнӑшӑн Нефтеюганск хулин пуҫлӑхне Хисеп хучӗ пачӗ. Акатуя ҫӳллӗ шайра ирттерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Чӑваш халӑхӗ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ пулин те хӑйӗн йӑли-йӗркине, юрри-ташшине, чӗлхине ҫухатман. Малалла та вӗсене аталантарса чӑваш пулнипе мӑнаҫланса пуласлӑха хӑюллӑн тинкерет. Ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫ ялӗнче Константин Васильевич Иванов ялӗнчен эпӗ. Константин Васильевич Иванов музейӗнче ман анне даже ӗҫлетчӗ унта. Эпӗ хам унта ӳснӗ. Мухтанап, что эпӗ чӑваш. Ман ачасем те мухтанаҫҫӗ, что эпир чӑваш. Чӑваш халӑхӗ пӗрле пулсан эпир вӑйлӑ халӑх пулатпӑр. Акатуя йӑхташӑмӑрсем пӗр кун ҫеҫ мар, уйӑхӗ-уйӑхӗпе хатӗрленнӗ. Пӗрисем ятарласа уяв тӗлне тум ҫӗлеттернӗ, теприсем вара арчара упранаканнине кӑларнӑ. Вӗсем уйрӑмах мӑнаҫлӑн курӑнаҫҫӗ. Ал ӗҫ ӑстисем те алӑ усса ларман, вӗсем те савӑнсах пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Маттурскерсем аваллӑха асра тытнине яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Аякра пурӑнакан чӑвашсем те тӗрӗ тӗрлессипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Речӗпе вырнаҫтарнӑ пӗчӗк ҫуртсене асӑрхамасӑр иртме май ҫук. Кӑсӑк курав пурне те тӗлӗнтерчӗ. Кашниех хӑйпе пӗрле тӑван халӑхӑн культурин пӗр пайне илсе кайма пултарчӗ. Чӑваш ҫӗрӗнчен, Тюменьрен пӗтӗм чӑвашсем пуҫтарӑнса килнипе пирӗн округран чӑвашсем пуҫтарӑнса пӗрремӗш хут Югра ҫӗрӗнче, Нефтеюганскинче Акатуй пуҫтарӑнса ирттернипе питӗ савӑнатпӑр. Кӑмӑлсем туртӑнсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш сӑмахӗсене манса пыратпӑр. Ҫавӑнпа каҫару ыйтатпӑр сиртен. Тепӗр ҫула ҫакӑн пекех сире кӗтсе илесшӗн. Нефтеюганскра пурӑнакансем чӑвашлӑхшӑн чунтан тунсӑхланӑ. Паян кунта кашни кӗтесре чӑваш сӑмахӗ илтӗнчӗ, юрри шӑранчӗ. Тӑван халӑх тӗрриллӗ тум тӑхӑнса ура хуҫса ташлакансем, ҫавӑн пекех сӗрме купӑспа илемлӗ кӗвӗ каласа савӑнтаракансем те пулчӗҫ уявра. Сцена ҫине черетпе пултарулӑх ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Кашнине хапӑлласа, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ курма килнисем. Мӗн калас килет Акатуй ҫинчен? Малтан хураттаратчӗ. Мӗнлерех-ши тесе, мӗнле иртетчӗ тесе, пурте хуйхӑрса, пӗрне-пӗри канашласа. Но вара пурте пуҫтарӑнсан, сӑмахласан, пӗрне-пӗри мӗн тӑватпӑр тесе пулӑшу ыйтсан, эпир эпир ҫамрӑкпан чаплӑ праздник пулса илчӗ кунта. Халӑх савӑнчӗ, кашни хӑйӗн районне представлятӑр, хӑйне хулине мӗн турӗҫ. Пирӗн город Нефтеюганск чӑвашсемпе паллашрӗ, чӑвашсен культурине паллашрӗ. Пурне те салам калатпӑр. Пирӗн Нефтеюганскине килӗр, Егорский ҫӗрне килӗр. Эсир пире савӑнтарса хӑвартӑр, кӑмӑла ӑшӑтса хӑвартӑр. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сире. Килӗр, кӗтетпӗр. Акатуй аваллӑхпа малашлӑха ҫыхӑнтарать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Йӑхташӑмӑрсем асатте-асаннесен йӑлине асра тытса карталанса юрӑ юрлама та манмарӗҫ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑни ачасене вырӑсла ҫеҫ мар, чӑвашла калаҫтарса ӳстернинчен те туйӑнчӗ. Пӗр ҫын эпир пӗр патак, а вунӑ патакран пӗр шӑпӑр. Эпир пӗр шӑпӑр пулсан авӑнмапӑр. Чӑвашсем пурте пӗрле пулмалла. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Халӑх пуянлӑхне Акатуй яр уҫҫӑн кӑтартса парать. Сцена ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑнлаҫҫӗ пулсан, маттур арсем тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫеҫҫӗ уявра. Хальхинче те каччӑсем хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартрӗҫ, аслашшӗсем вылянӑ вӑйӑсене хаваспах аса илчӗҫ. Спорт лапамӗ чылай куракана пуҫтарчӗ. Пӗрисем кӗрешсе вӑй виҫрӗҫ, теприсем кире пуканӗ йӑтрӗҫ. Чи маттурисене тӗрлӗ парне парса хавхалантарчӗҫ. Кӗрешӳ спортӗнчи чӑваш наци кӗрешӗвӗпе 46 спортсмен кӗрешӗҫ, ачасем кӗрешӗҫ, вуниккӗн, пилӗк виҫе категорийӗнче кӗрешӗҫ арҫынсем. Кунта тӗрлӗ спорт вӑййисенчен килнӗ дзюдоистсем пур, грек-римсен кӗрешекенӗсем те пур, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем те килчӗҫ кунта. Спорт мастерӗсем нумай пулчӗҫ. Ҫавӑнпа кӗрешӳ площадкинчи хӑватлӑ ӑмӑрту пычӗ. Илемлӗ кӗрешӳ кӑтартрӗҫ халӑха. Паян лайӑх иртрӗ. Пӗр травма та пулмарӗ. Спорт мастерсем нумай пулнипе мастерсене кӑтартрӗҫ. Лайӑх иртрӗ питӗ. Тӗп парнене такана выляса илчӗ. Кунта пирӗн Нефтеюганскинче пурӑнакан 130 килоллӑ тутар арҫынни выляса илчӗ. Вот ҫавӑн пек. Нефтеюганскра иртнӗ Акатуй пирӗн ентешсене ҫеҫ мар, вырӑссене те, тутарсене те, пушкӑртсене те тата ытти наци ҫыннине те пӗрлештерчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хутшӑнусене ҫӗнӗ вӑй-хӑват кӳме тивӗҫ. Спорт вӑййисем те, кӗрешӳ те пулчӗ. Унсӑр пуҫне артисчӗсем, Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипеле пысӑк артистсем килчӗҫ, савӑнтарчӗҫ. Чӑнах та чӑн-чӑн артистсем. Чӑваш Республики пире манманни савӑнтарать. Чӑваш Ен хастарӗсем Акатуйпа паллашнисӗр пуҫне ҫавра сӗтеле те хутшӑнчӗҫ. Кунта ултӑ регионти чӑвашсен пӗрлешӗвӗсем наци политикин лару-тӑрӑвне, туслӑ хутшӑнусене аталантармалли мелсене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗн Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫни пирки те аса илчӗҫ. Пулӑшу республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме, кашни чӑваш чун-чӗринче чӑвашлӑх туйӑмне вӑйлатма, тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене аталантарма йӑхташӑмӑрсем патне ытларах тухса ҫӳреме май парать вӑл. Питӗ пысӑкрах тӳлесе илмесӗр ҫак грантпа ӗнтӗ паллах эпир усӑ курса тӗрлӗ регионсене ҫӳретпӗр. Анчах та Тюменьре те пултӑмӑр эпир. Пирӗн паян делегаци Тюменьре, эпир вара сирӗн пата килтӗмӗр. Уяв кӗрекине тепре пуҫтарӑнас шанӑҫпа сыв пуласшӗҫ Акатуя пухӑннисем. Мӑн асатте-асанне, кукаҫи-кукамай йӑли-йӗркине малашне те тытса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш чӗлхи янӑрасан, чӑвашлӑх туйӑмӗ сӳнмесен Акатуй ҫулран-ҫул вӑй илсе пырасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Халӑхӑмӑрӑн пуянлӑхне упрас тесе тепӗр чухне пирӗн республикӑра тӗпленнӗ чӑвашсенчен те ытларах тӑрӑшаҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Ҫакнашкал шухӑшсем Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пулса курнӑ хыҫҫӑн пушшех те ҫирӗпленеҫҫӗ. Эппин, пирӗншӗн чӑн-чӑн тӗслӗх вырӑнӗнче вӗсем.